Það voru þarna atvik, svo sem eins og nauðgunatilraunir og svona frá þegar ég batt hjá strákum. Og við tókum það út, ég tók það út. Ég vildi einhvern veginn, sko þegar, ég alveg til frjáls að segja við þig svona sko, en það var einhver blæbrið í bókinni sem ég, mér fannst, þau hraftaði áhrif á mig kannski, að mér finnst þau eins og flugnaskítur í fallegum texta.